Desde 1979, doble 9. Although the sun
Ahí teníamos a Flock of Seagulls en el recuerdo con Wishing If I Had a Photograph of You. Estuvimos también con Youngblood, Monday Murder. Lo nuevo con Saint Paul and the Broken Bones era Sushi and Coca-Cola. Y los Wombats al inicio, I Love America But She Hates Me. Una pausa y volvemos con Fontaine's DC, All Time Low y mucho más. Es Nueve transmitiendo desde Lima. Alégrate, esta es una buena noticia. La pérdida de cabello ya no es definitiva. Dermatópolis tiene la solución para que recuperes tu cabello en solo 8 horas. Dermatópolis, centro médico especializado en trasplante capilar y tratamientos médicos capilares con un staff de médicos especialistas con la más alta experiencia. Sí, recuperar tu cabello ya es una realidad y puedes pagar tu tratamiento hasta en 24 cuotas sin intereses con tu tarjeta de crédito. Dermatópolis, visítanos en Avenida Camino Real 171 San Isidro y en nuestras redes sociales como Dermatópolis. Reserva una cita al WhatsApp 928-779-963. Es el 928-779-963. Dermatópolis, expertos en recuperar tu cabello.